Heureux qui voit la mort et qui peut l'oublier. Heureux qui n'a jamais senti son cœur plié en voulant pénétrer le déchirant mystère que le cercueil dérobe aux enfants de la terre. Moi, je cherchais longtemps l'énigme du tombeau. Elle fit de mes jours vaciller le flambeau. Mais pour me consoler, j'avais encore ma mère. Sa tendresse adoucit cette douleur amère. Puis, dans mon sein ému, je sentais chaque jour s'amasser tant de vie et d'éléments d'amour qu'à la destruction je ne pouvais pas croire. Le fiel restait au fond du vase où j'allais boire. J'implorais, étreignant le monde d'un désir, une heure du bonheur que je voudrais saisir, une heure sans mélange, une heure enchanteresse, où de l'éternité se résuma l'ivresse. Lorsque, pour éloigner l'image du trépas, tous mes songes lointains ne me suffisaient pas, j'avais auprès de moi d'intimes poésies, caprices passagers, subtile fantaisie, qu'un instant fait éclore et qu'un instant détruit, comme ces feux follets qui brillent dans la nuit. Oh, ces impressions des choses éphémères qui changent tour à tour nos pensées, nos chimères, qui captivent nos sens et qui nous font rêver. Pour pouvoir les comprendre, il faut les éprouver. Produites au hasard, c'est un rien qui les cause. C'est une bulle d'air, un insecte, une rose, le nid de la fourmi, la trace d'un ciron, une feuille tombant dans l'eau qui forme un rond. C'est un nuage errant, tout peuplé de fantômes, un rayon de soleil où dansent les atomes. C'est le feu qui pétille à l'âtre du foyer, où l'on voit s'engrimer l'objet flamboyé. C'est la pâle lueur d'une lampe lointaine, le jet aérien d'une claire fontaine. C'est, dans l'azur du ciel, l'oiseau qui prend son vol, l'ombre d'un peuplier qui se dessine au sol. C'est la nuit, reflétant ses millions d'étoiles, sur les monts que la neige a couverts de ses voiles. C'est le souffle odorant du zéphyr matinal. C'est des fleurs et des fruits, le duvet virginal. C'est le lichen qui flotte à la pierre gothique. C'est l'infini d'un monde fantastique, dont le charme, la grâce et la suavité fascinent le regard du poète enchanté. Lorsque la muse antique, altière et grandiose, daigne quitter l'Olympe, où son esprit repose, dans le palais des rois, abaissant son essor, elle chante ses vers sur une lyre d'or. Il faut pour l'inspirer une foule choisie, des banquets somptueux, des coupes d'ambroisie. Mais sa modeste sœur, follet, sylphe ou lutin, se plaît à ramasser les miettes du festin. Elle voit sans envie, au front de son aîné, les immortels lauriers dont elle est couronnée. Elle cueille les fleurs qui changent tous les jours. Elle ne peut souffrir ce qui dure toujours. Dévouée au malheur, elle est pourtant frivole. Elle aime à composer sa légère auréole d'un bluet, d'un brin d'herbe ou d'un de ces rayons qui glissent dans les airs sans que nous les voyions. Elle berce les cœurs soumis à son empire. Elle n'immole pas le barde qu'elle inspire. Bonne et douce, elle accourt à son premier salut. Elle n'a point d'emphase, elle chante sans lutte. La pauvreté lui plaît. D'un coup de sa baguette, elle revêt d'éclat les haillons du poète. Elle n'exige pas un ciel brillant et chaud. La mansarde noircie, l'humide cachot, la tire, et souvent, bienfaisante, on l'a vu, porter au malheureux une joie imprévue. Mais cette poésie impalpable est dans l'air, dans l'espace, partout,
c'est le feu de l'éclair. On ne peut la saisir, on ne peut la décrire. Pour langage, elle emprunte un regard, un sourire. Je plains l'être incomplet qui ne la connaît pas, qui foule, insouciant, insecte sur ses pas, et dans l'aridité de son âme féconde, ne voit que le néant où Pascal vit un monde. Pour oublier la vie, ainsi je m'enivrais de ces mille plaisirs chimériques ou vrais, quand, dans l'isolement, l'heure fuyait trop lente, que deux fois sur les prés je m'assis, indolente, endormant mes douleurs, vivant pour admirer, sur un jour de printemps laissant mon œil errer, alors que chaque épi, chaque fleur, chaque feuille, jette une rêverie au cœur qui se recueille, et que, voilant l'éclat d'un soleil radieux, une tiède vapeur unie la terre aux cieux. Voyant autour de moi la plaine diaprée d'arbres où bourgeonnait une neige empourprée, jamais à comparer cette virginité au suave incarnat d'une jeune beauté. Et dans cet amandier si frais, si blanc, si rose, je croyais voir son front où la candeur repose. Alors, restant pensive, enivrée et sans voix, l'hymne fuyait mon cœur, le luth quittait mes doigts. Par la réalité, lorsque l'âme est saisie, trop faibles sont les mots, vide est la poésie. Quel chant de la lyre à côté d'un beau jour? La gloire et l'avenir, qu'est-ce auprès de l'amour? Ainsi, l'âme plongée en une molle ivresse, des peuples d'Orient j'ai compris la paresse. Jouissant par la vue, admirant par les sens, ils prennent en pitié tous nos arts impuissants. Ils ne contraignent pas une langue rebelle à peindre froidement la nature si belle. Ils nous laissent les chants de l'idéalité, et nos rêves, pour eux, sont la réalité.